Ase. Eh, waluka. Eh, bo. Ase, iwe kumavuto ako ndi chani ase? Zakhala bwanji. Eh? Zakhala bwanji. Zakhala bwanji ngati sukuziwa chimene chikuchitika? Eh. Mutu wako umagwira bwino bwino? Iya. Sumagwira? Eh? Zakhala bwanji tandiuze. Kadikira kaye. Iwe koma ufunika ati upititse kwa asing'anga kapena kumapemphero kuti utheke. Eh, zakhala bwanji tu. Iweyo ukamati zakhala bwanji ase kwatuluka ka video kena kakuyenda mamizi mafoni umagwiragwira ka mabere andani. Mabere andani mesa ndi uja mwini wake timakona kuja. Kutiko? Kuja tikagona kuja. Kuti? Tandi mesa ndoimba uja. Uti nanga ungotoimba ine ndikunziwa umagona ndine. Iwe South Africa tinafikira fika kuja waiwalako. Ayi sikumeneko. Eh, sono ndi so mkaza wewe. Ayi sikumeneko. Osati kamene kajako. Iyoyo achipanga oyi kumalawi kuno. Kuba kandi kushabini kandi kuti bala yake osati ndiyolongosokaso. Kuja kumene kunena kuja mene ndi kunyumba kuti timagona bwino. Iye angapange zimene zozo. Tichoza angapange. Zomwe ndikuda. Zomwe ndikudabwa zono. Wewe unali kubala. Unali mtsikana kena kake. Kumamugwira gwira kumatuza mabere, kumamugwira gwira chani, kumati ah uyu sangafane ndi akazi aku Joni chani, munthu umakujambulani. Ndi chimene chapeza kuti chamba kuyenda ma social media. Ndimakuuza muzisungira ulemu zovuto lake ndikakuuza ni chinthu makhala ngati mwamva mapeza kupanga zomwezo. Inuyo mukalezera mapeza kuti mungopanga zofoyira moyo wako kuti anthu amakujambulani. Panopa anthu anayamba kukondani tinakubwezeresaninso mchati anthu apezeka kutinso ayambanso kublemani. So zonse zimene mumachitazo anthu amalimbana ndine ngati simakulangizani. Ndikuonesa kuti iwe ukufunika ndikupitise kwa sing'anga kapena kumapemphero tangosankha chimodzi chifukwa zinazo ndesi zanu omwe ndizatitopesa. Ndipo akazi amene wandithyolesa nawo mkono. Nanga choncho iwe jo Ziyankhula ndokumva. Ukufunika kwa sing'anga kapena kumapemphero tangosankha kumodzi chifukwa zina zanomo tayesa ineyo zanomo nde ndayesesa ndalephereka ndazilephera nde ndifuna undiuze ukufunika wewe sing'anga kapena mapemphero. Kunali kubala ndiye. Iwe ukufunika sing'anga kapena mapemphero kuti utheke tangondiyankha. Kodi iwe uli kuti? Ndi ku Phalombe apapa ndi kwa kwa polisi. Okay. Ehe. Ndipo ajibu akazi amene andithyolesa mkono. Basi ndikupeza ndikupeza apa ndilibe masiku awiri atatu apa ndikubwera konko. Mpange yangu. Okay.